The great ADFM, Abhayadana Forest Monastery, Mohan Abhayadana Forest Monastery, Bishal Forest Monastery. Ei so, homba ittun dhurinei oboladi song, 153 hudi dangor. Ecche ekka degang mui hamor updates, te ek di dine lungibogi poja ani. Te ami aro ham arambo guribo, Buddho Dhormo Songho. Ei barandagan so jare ye sur pillar-un hi sader do. Ei iben olode beam song olode 14 foot, te beam-uno, beam-o 2 foot, slab-an 16 fudo ugure ode. Karon 153 fude ar 77 fude hiyong. Ibenore standard height dorkar oye, senotte ojol oye, 16 fudot slab-an obo oide, 14 fudot beam-un agon. Ekka degang mui hale. Ei ebot Buddho hatto obo Bhogoban. Indi ham gotton gurogune. Posaba une bek volunteer sigun olakke. Ei Buddho hatto obo ibot. Ei Buddho hatto sottun ibot obo. Oboladi siyen 153 fudottun. Ei slab-ani do obo, mui ekka ugure jeinei jei aro degangoi. English slab-o ham solibo, jaro oye. Ama hiyongan eto dangor, bek beam-un ona poredi te slab dibong hole iye goro obo goi, deri obo. Senotte beam-un ejo somba oyon ene. Indi slab dibong. Iye di iye jodi di, ek surot paccho, aro ek surot di sur dibonge dosso. Dosso yo olode siyen 77 fude ar 33 fude obo. Dosso huli dibonge siyeno olode. Sedokke, sedokke gurine pach do gora poribo de. Ek dot mane 33 fude ar 77 fude dibonge. Sanye, sanye guri pach do guri de poribo de, semba slab ekdine dede ham noi. Ei ye sroddhaban dayok dayikagun jara tenga poise dan dokkine goro. Je jidukko pare tomar poranot ilobatte, sroddha jagibatte, monot aro huji jagibatte. Ei postun 16 inchi post igun. Oh. Ei uguredittun, uguredittun jemba dangor gurinei. Bor bor army helicopter diyen poribo de ibot. Bor bor army helicopter diyen pori paribo de. Ei hajadi ekkan, o hajadi ekkan. Flag urer, o Buddho Dhormo Songho. Umor bo flag uri do. Buddho Dhormor joy odo, flourish odo, well flourished. Ei sado, homba. Indittun ek surot paccho, ek surot paccho. Ek surot 5 lakh tenga lagibakke. Di surot 10 lakh. Ijeb gocche de. Mane, di sur pach do gora puribo de ama slab-an, ek doi ek uye gore de ham noi de siyen. Karon 77 fude ar 153 fude slab siyen di pare de slab noi de siyen. Especially edokke jaro bidire town o metropolitan city tara well technology loi equipped. Tara hoda bad dinei di ama dokke jagat. Te ami jire jire guri ebong pach do guri ebong. Ei pach do. Ittun dhuri ingiri. Mane pach do ole o hajattun, ei beam hajat 33 foot, te ei hajattun o hajat 77 foot. 33 foot ar 77 foot de sanye anye guri pach do guri pebong. 153 foot jehetu age. Te dega jok. Aro ekka indi jang. Ei, iben ole homotte 24 pudi. Iben 24 pudi gap main Buddho murti bo jehetu idu thebo. Te ibot ekko cross beam de oi, dol guri. 20 mm rods. Ei slab-an dalai. Je je tenga poije dan goro, sroddhai, toma tenga un je ekko ekko tenga, ekko ekko poije je hamot lagodon, toma poranot ilodo. Iye beam-uno jaro iye dol guri baneye, saga saga guri bor bor beam. Almost 2 foot, slab-an sotto 2 foot obo beam-o. Ei ek bag cement sponsor gorile, bekkune do hono pillar sponsor gori no paron, 50,000 tenga ekko. Of course, ei hiyonganot ekko pillar sponsor gorana mane olode jibonotte omor oi janagoi, jaro ei. Iben ekkan tirtho sthan obode ama sara somogro Mizoramot, North East-ot tirtho sthan obode. Sei jagat tomar nang, tomar ma babo nang, lekki guri je thebo toma family nang. Hottoman ekkan poranot huji ebar aro bej sroddha jagiber sen ekkan. Jara pillar sponsor goron ekko 50,000 tenga, tara do omor oi jebakkoi more. Accha, ja hok ai, punyogan do je obo, pillar tor sponsor goriber bile 50,000 tengani. Tui mone hole ek bosta cement sponsor gor 850, 1 quintal rod 9500, Tata Tiscon special ama idu lungegi song. Te bile horoli bile ek trip bile 2500, te bile sil bile ek trip 10,000, 200 ton. Okke 200 ton noi bile te no parer. 100 ton bile pattor sponsor gorette te 5000 tenga hedokke gurinei. Hi patturu turu, Buddho dhormo song. Hi mon muroi gicche dol. Buddho dhormo songhor joy ok, ek ek nijej, ek ek roktor pudo. Bol amar mon puran bek puran bola mongolotte dan guri pattong. Ami board-tani sara de slab dalai dibette, dibe tinno bidiredi lungibogi. Te se poredi ham amar aro arambo obo. Patturu turu Buddho dhormo songhor joy ok, puran bolar joy ok, Buddho dhormo songho bek puran bolar suk ok, mongol ok, bek puran bolai dhormoan padok. Mare amare akromon guri no patto, Buddho sasonor ham ami guri pattong. Datagun jara jara dan dokkine goron, tomar bekkuno gore bare jonme jonme suge teda, bekkune iyohal porohal suk odo. Jonme jonme neye nadong sara gorib bile naga nakke e dhoronor jinis lang no peda. Dhoni mani geni hule uccho hule jonmenei, suitable jonmo dharon lab gurinei. Osto okko nattogan osomoy lagot no penei, susomoyot jonmenei. Poncho indriyor bikolango no onei, heye mon puran bek susto sang sange poripunno onei oi. Jonmo dharon lab gurinei, mane hule mane sompotti, debo hule debo sompotti lab guri, nirban sompotti lab odo tomar bek trishnare hoi guri, porom suk nirban lab ok, patturu turu.